kun paykun feƴƴin kun ɗoo, haray ko ɓiɗɗo kawtal amen ɗoo, inneteeɗo Jibril Jallo. Donc, mo mari duuɓi 15. Donc, paykun kun no ɗumannori non hanki. Paykun kun yaw ka lekkol taw. Ɓay ko haa e 14 heures ɓe janngata, 13 heures, wano 30 ni, 14 heures 00 ɓe accitay ɓe ka lekkol. Ɓay non Alla waɗi ɓe janngi haa on leer ɗon yoni, ɓe yalti ka lekkol. Ɓay ɓe yalti ka lekkol, ɓe arti. Jooni non tuma o iwi ka ekkol woo ko yo yaw ka atelier ɓe golla kadi. Awa, o iwi ka atelier, o iwi ka ekkol, o yehi ka atelier. Donc, laati tawi mo gollude ton, parce que hay soƴƴaari ko ɓe soƴƴudunoo kon, kanko e ɓe ka atelier ton, ko kamɓe ñaamidi ɗon. Awa, maître makko neli mo ɗoo non soodugol ɗuma, honno wiyantee lan, ɓay ko teelaaɓe gaara. E nder ko yehi ɗon kon, ka taraw, e ko yaata feƴƴorgol ɗon, Alla waɗi menen men anndaa yo Alla no waɗi. Ɓay ɗun ka takko alansara, vers 16 heures o waɗi. Ɓay ko e 16 heures ɓe nelunoo mo. Ka o yawnoo non, menen ko honɗun ari tawi men ga ko ɓe fellii Jibi, ɓe fellii Jibi, ɓe fellii Jibi. Men immii ɗoo, tawi menen men yehi ka jaamiu ɲan ko men artata ɗoo, men immii men yehi. Heureusement men tawi ɓe naɓi corps on Jean Paul II. Ɓe yehi men ɗumanni corps on ton, men yehi men hiidi e chef médecin ɓe ɓen, ɓe holli men corps on, men tawi men effectivement ko paykun amen kun waraa ɗun. Awa, jooni menen ɓay Alla waɗi na moyen goo men joginoo, men ɗumanni haa men ndaari no men hettira corps on. Ɓay Alla waɗi men hetti corps on, na moyen goo men jogi ko men prisiwa faye goɗɗun goo, men ndaari men tawi no men geri no men wattinira mo bimbi law. Ɓay ari gorewoy makko buy gila hanki ɓe faalaa waɗugol pagaye e muraan ɗun. Kono men ndaari men tawi ɗoo e mi pagaye goo men mine woɓɓe goo kadi waree ɗun, menen men hendi paykun kun men wattini kun law. E 8 heures hari men wattinii mo hannde. Menen gaa hari no deƴƴi hok. Ko gaara maître makko nelnoo mo soodugol. Donc, mi anndaa o sooduno gaaraaji ɗin mba o soodaano. Kono, wallahi, ko men iwtata ka jaami, men fotti e woɓɓe goo ɓe inna, "A, ɓe warii Jibi, ɓe warii Jibi." Ko e on saa'i non men mooɓii ɗoo, men immii, men yehi. Men jokkiri ley gaa, ɓe inni fellaa ɗon, ɓe naɓii mo Jean Paul II. Men immii non, men yehi ton. Men yiidi e chef médecin ɓe ɓen, ɓen lanndii men ko honɗun e réaction menen men mari. Menen réaction fus tawi men alaa, men alaa moyen goo ko men inna men poursuiva e goɗɗo goo, men anndaa ko hombo wari mo. Donc ko ɗun waɗi Alla waɗi menen men tortii ɓe fure on, ɓe ƴetti fure on, ɓe jonniti men. Men wattini mo bimbi ɗoo law. Ko ɗoo ɓe felli mo ka ɓernde ngal yaltiri ga. Menen ko men yawnoo ton yo Alla ko gendarme men tawi ton. Gendarme men tawnoo ka laawol. Ko ɓen kadi wonnoo fellugol, parce que ko hakkunde maɓɓe hay men feƴƴunoo yahugol e yahangol fure on. Ka haray fii portugol plainte on, menen haray, menen ko tigi tigi on meɗen jonni Alla, men alaa moyen goo. Si meɗen marnoo moyen kan, naa non men jiloraynoo fure on, men adda men wattina. Ko ɓay Alla waɗi men alaa moyen goo, men ɗumannaaki hay fus. Ko ɗun waɗi men ƴetti fure on. Ɗoo yo juutude haa pooɗondiri e fure on, no men hettira fure amen, naa moyen men jogii. Men hetti fure amen on, menen men yehi men wattini. Haray ko e hoore ɗun ɗon kadi men yamondirnoo. Boobo an on, mi acci mo ɲawde ka atelier. Mi yehi Sonfoniya. Ɓe noddi lan, ɓe ni boobo an on fellaama. Mi wari mo nelaa soodoygol gaara. E ka atelier men, mi accaano gere no waɗde ga. Ko ɓe noddi lan, ɓe ni boobo an on fellaama. Ko haɗa mi humpiti fii boobo an on. Mi accuno mo ɲawde ka atelier. Wonndire makko, boobo an on, kanko gollanta lan golle an ɗen fof ka suudu. O yahay ka lekkol, o iwa ka lekkol, o ara ko atelier. Ɗun ɗon mi jokkini mo golle, janngoygol Qur'aana. Kanko woni juuɗe an ɗen ka suudu, kanko woni koyɗe an ɗen ka suudu. Ka maakiti ko kanko woni walloowo lan on. Ɓe waranii lan mo hannde. Addi men ɓen telen ma ka laamu. Ko ɓinnata ɓe ɗoo. Ɓe jaaraama taw telen ma senngo ko ɓe warani lan kon. Miɗo weltani Alla, miɗo weltanii ɓe. Yo Alla yoɓu ɓe. Haa hewtoya e hooreeɓe ɓen ton fow. Mi weltanike laamu makko ngun, boobo an on lutti e laamu makko ngun. Boobo an on lutti ka laamu Dumbuya. Nous n'allons jamais pardonner, nous n'allons jamais accepter le pardon envers ces dictateurs, parce que nous les qualifions comme des dictateurs. Ils se sont comportés de la sorte pour tuer notre jeune frère. Donc c'est vraiment triste et nous n'allons jamais pardonner parce que C'est quelqu'un qui pouvait faire beaucoup pour la famille en question. La seule chose que je peux dire à la justice, c'est de mener les enquêtes afin que le coupable soit retrouvé. Parce que nous n'allons pas croiser les bras, laisser cela impuni dans l'impunité, parce que c'est vraiment triste. Donc, ce qui reste clair, si réellement la justice existe, le mieux, c'est de mener les enquêtes. Une fois faire les enquêtes, ils pourront tout simplement trouver ceux qui l'ont tué. Parce que tous les fusils sont numérotés, y compris les balles. Donc, à travers ça, c'est facile vraiment de faire les enquêtes. Donc, actuellement, le petit est couché au cimetière des martyrs de Bambeto.